Mis on sul? Ema tegi. Mis asja? Ema tegi, mis asja sa tegid? Mis ema tegi? Ma ta küsi jah. Aga vaad kui küsibid kohe praegu su ema käest. Et mis ta tegi siin, jah? On kunsti kauturits ema on siin, jah? On siin, jah? On sinu ema on siin, või? Jah. On siin kunsti? Olen, jah. Jah, jah, väga meeldib. Jah. Politsiinik Ella Rand. Aga teie tegite selle, jah? Jah. Selle teie kõik tegite, jah? Jah, mina tegin. Selge, selge. Jah, ja mina tõen ka, et sa teed ringi. Pardon. Ja pakkunud ära, et ei tega. Mis see on proovinud? Ringel, jah? Ringel, jah? Ringel on see. Saate ringi, taga jääb. Tort? Tort? Ringel on see tort? Tort. Selge, ma rea. Nüüd on nii.
X. X. X, X, X. X. Kas meid on kuulda? Tervist. Annan teile teada, et olen ise vabatahtlikult palunud ennast mõneks ajaks panna vangi. Ma ei soovi täpsustada, mille eest, aga põhimõtteliselt halva käitumise pärast. Aga mul on teile edasi anda üks sõnum. Thank you.
ühesõnaga nüüd on kõik. Raoul Kurvitsa näitus on avatud ja Thank you.